Hoki mai ano ki roto konei ka mihi atu ra ki ta matou rangatira, te kai tangotango, kai manaaki i tenei o matou whare. I te tuku atu ra nga manaakitanga, ki te nga manaakitanga katoa, i pure mai nga koha katoa, nga kura nga tātara. Hakoa rā e ka mutu ake rā i roto o ēnei kaupapa. He kona ka pūra mai te koha o tēnei o ngā māhita. Ko tuitui katoa rātou ka kitea rā te ataahua, te tuituitanga me ngā manaakitanga o ngā kurukuru katoa. Nā ko koutou ēnei ko tau mai. Ka mihi atu rā, ka mihi atu rā ki a koutou. Ai ngā mate rei a koutou, ngā mea ki hei tai, ngā mate. Pikanga mai ngā tini mate. Whārikingi e te aroaro o tēnei mātauranga tē tangata tīraha nei, he koe roto tana pouaka. Hakoa, i turuki e e te tana manawa, i te rāhore rāno. Te rā horanga ana ka tū e turukingia tana tinana, a hoki, a huri tuara. Ngā ngā tariki ki, ki, ki whanga, whangarei, tiro tiro ai. I kona ka manawa pāhau i taua wā me te mea te, te nui o Ngāti Porou. Tērā pea ka haere mai rātou ki te tiki i tā rātou taonga mai tērā o ngā, ngā whare. Nā tā mātou kōtiro te kai rapirapi tēnei a mātou kōtiro. Te kai whakawawā i wōna tūmanaka a Tracy, whatu te rākau ki a ia. Ki te tuitui, ki te tuitui, mōna, wōna ohaki. Nā e nāna e mea, Mena ka rere i a, i a rātou i a Ngāti Porou. Mai reira, mai tērā ngā whare a Whangarei. Atu, atu, i a rātou. Engari, ka hoki mai, ka hoki mai, nā rātou ka hoki mai, tahi rātou. Me te Tena manawapā ki, ki tā rātou tungāne. Nā ka kite te hautuhututanga o ā tamariki, o mātou korokoro ngā tahata katoa. A koe rā, ka tuku ai mihi tonu atu, e kore, ta, e kore ea ngā mihi ki a koutou. Nā ka kite atu koutou ko tae mai, ka horohoro horo katoa o mātou nā, ngā hapū katoa, ngā karangaranga katoa, te whare tapu o Ngāpuhi. E pēnei pē te kōrero poho katohoro ko te toro ka taramoro. Ki ngā kuru pai tangi ki ngā hau ki te hauāuru. Taramoro ka titiro ki Whiri ki te pae ka tere te kawarahi. Whiri ka titiro ki Pangaru papatai tū papatai ngā tai ki te hauāuru. Pangaru papatai ka titiro ki Maunga Taniwha. Maunga Taniwha ka titiro ki Tokerau. Tokerau ka titiro ki te rākau mangamanga. Te rākau makamaka ka titiro ki Manaia, ki te ākau, ki Whakaparao, ki Whangarei. I tau mai wera ngā, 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 ngā tuituitanga a Rute, Reipai, ki, ki, ki tērā ngā takiwā, ki Whangaparei, Whangarei. Whangarei ka titiro ki Manganui, a Titi Tūtamoe ki Manganui. Ka hoki mai ana te whare tapu o Ngāpē i ngā mea i roto te whare tapu o Ngāpuhi. Nau mai, ko uru atu tātou katoa i roto tēnā. Kāhui, ngā mea i waho te, te, te whare tapu o Ngāpuhi, ngā hau e whā, ngā manuhiri tuarangi, koutou mā, te Tai Rāwhiti, haere mai tonu, haere mai tonu ki roto tēnei minenga. Ki te whakatutukitanga, ana ko, ko, ko tēnei ngā o mātou rangatira, uh, te whakahaere, tēnei karakia, haere nei tēnei ki te tuake, te whakatau atu i a mātou katoa. E tau mārie ai i roto te kāhui kotahi. Koutou katoa, te mātou te iwi Māori. Waipuke katoa i roto te hotuhotutanga. Hakoa ka puare mai te tāwhiri mātou i te ata nei. Ka puare mai te rangi ki a, ki a mātou. Ka te waipuketanga o, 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 o te ua, wera tūahuatanga, engari ka māria i a eneina, Me te mōhio anō, he tāpiri atu tēnā hei ngā roimata katoa. I roto ngā puna katoa o, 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 o te, tana hīkoitanga i haere atu ia ki tōna rewa whakautu ki runga nei i roto Kaikohekohe.